ជាធម្មទានតែប៉ុណ្ណោះបន្តតែបុគ្គលនឹងឯងបានស្ដាប់ទៅសមនឹងឧបនិស្ស័យយល់ចូលចិត្តជ្រះថ្លាកែបញ្ញាកើតសមាធិភេទ
ការប្រតិបត្តិបាត់នឹងឯងជាផ្លូវកណ្ដាលក្នុងបសាសនានឹងបានទៅហើយកំចាត់បងនៅលោកហេតុសមោហៈទិដ្ឋិនេះគេលេចក្នុងចិត្តសន្តាននឹងចឹងបានកើតនៅសេចក្តីស្ងប់ឡើងនឹង ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ជួយស្រោចស្រង់សត្វលោកនឹងគឺព្រះអង្គជួយអញ្ចឹងដែរតែជាការងារសំខាន់និងមានគុណតម្លៃជាទីបំផុតនៅក្នុងនាទីចុងក្រោយនៃជំនួយរបស់ព្រះអង្គក្នុងវត្តសង្សារព្រះអង្គប្រើប្រាស់ពេលវេលានឹងឲ្យមានតម្លៃណាស់ដោយការប្រកាសនៅព្រះពុទ្ធទេសនា ក្នុងរយៈខែ53ឬ54ហ្នឹងគឺជាព្រះធម៌ដែលបានមកពីការត្រាស់ដឹងនិងបានមកអំពីការបំពេញនៅបារមីដល់ការដល់យូរអង្វែងហើយព្រះធម៌ហ្នឹងក៏នៅសពថ្ងៃនៅពេលដែលថាព្រះអង្គបរិនិព្វានទៅតែព្រះធម៌ហ្នឹងនៅទៀតណានៅឲ្យកម្លាំងគ្រប់គ្រាន់ទាំងអស់ សម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទយើងហ្នឹងប្រព្រឹត្តបរិបត្តិតាមហ្នឹងយើងក៏បីនឹងបានយកដឹងអញ្ចឹងណាចឹងព្រះធម៌ដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនៅឋានមនុស្សតាមទេវតាតាមប្រអិនតែវតង្សាឋានព្រំនេះអីហ្នឹងហើយគឺស្ថិតនៅក្នុងបត្រៃបិដកហ្នឹងហ៎110ភាគហ្នឹងនៅទាំងអស់ ដោយជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនបានបរិនិព្វានទៅអញ្ចឹងនឹងគួរឲ្យយើងចាប់អារម្មណ៍យកចិត្តទុកដាក់ខ្លាំងហ្នឹងហើយប្រឹងប្រែងជួយខ្លួនឯងនិងជួយអ្នកដទៃដែលជាការជួយបានដោយលំបាកជួយបានដោយកម្រទាំងខ្លួនឯងទាំងអ្នកដទៃនោះនឹង ខ្ញុំចេះតែស្ដីបន្ទោសថាមករៀនធ្វើហើយនៅតែខឹងនៅតែចង់បានអីហ្នឹងវាបាត់ងាយអញ្ចឹងនៅតែខឹងហ្នឹងណាការចង់បានការជាប់ជំពាក់អីអញ្ចឹងភ័យខ្លាចហ្នឹងវាមិនងាយដើម្បីនឹងកំចាត់បងទៅហើយយើងងូតទឹកដល់ក្អែឬក៏ថាយើង ដកកដាផ្ទះអីទៅវាឆាប់ជ្រះឆាប់រលីងរលងដល់ទៅជាលេះកំចិត្តវាមិនងាយអញ្ចឹងណាចាំបានយើងនឹកឃើញគុណដែលនឹកឃើញគុណរបស់ព្រះអរិយបុគ្គលណាគុណព្រះរហន្តដែលអស់នៅលោកភពទុសមោហៈហ្នឹងគឺមានគុណដ៏ធំធេងក្រៃលែងណាក្រៃលែង ដែលបានបំពេញនៅគុណនឹងបំពេញនៅបុណ្យបារមីនឹងយ៉ាងច្រើនដែលជាការកំចាត់បងនៅលោកភពទុសមោហៈឲ្យអស់នឹងដោយសារគុណនឹងច្រើនជាការរួមប្រមូលទៅដោយសេចក្តីល្អច្រើនជាអណ្ណេកដែលលោកបានបំពេញមកនោះទៅ គំនូរនៃគុណគំនូរនៃបំសាសាបារមីទាំងអស់នោះអាចប្រមូលគ្នាមានកម្លាំងជាឥន្ទ្រីចិត្តលក្ខរុញច្រានកំចាត់បងគេលេះហើយរីងស្ងួតអស់ពីចិត្តសន្តាននឹងបរិបូរទៅដល់សិលបរិបូរទៅដល់សមាធិបរិបូរទៅដល់បញ្ញាទាំងហើយពាក្យថាបរិបូរនឹងយើងស្ដាប់បានហើយតើសំសមប្រពន្ធណាមកសម្រាប់ដល់ឆ្នាំបរិបូរ នៅត្រង់ដែលលោកភៈទោសមោហៈអស់ពីចិត្តសន្តានហ្នឹងឯងអញ្ចឹងទោះជាយើងនៅមានការដោះចិត្តខឹងក្រោតនៅលោកភៈឯកតាយើងកុំចេះតែស្ដីបន្ទោសថាអើយហើយស្ទាល់ខ្លួនឯងហ្នឹងក៏មិនត្រូវអស់សង្ឃឹមខកចិត្តអីក្នុង ការដែលមកស្ដាប់ធ្វើរៀនធ្វើបួនដប់20ឆ្នាំវាមិនចេះអស់ពីដីប្រកាន់វាមិនចេះអស់គេលេះអំពីចិត្តសន្តានកុំទៅរៀនខូចចិត្តអីចឹងនោះណាតាមពិតយើងក៏មានចិត្តជំនះច្រើនមកហើយដែរដែលធ្វើឲ្យយើងជំនះ
miền sự thiên năng bản nhà ban sơn mạc tiền sơ nơi chữ sơ là báo sơ tơ sơ hay có quân vị trái châu căn nụt bố sẽ bắp để chết ấy năng dương mơ trong châu chây rồi bắt dương vinh nà đoàn chẳng tới dương miền cầm lăng chất tầm bây sở băng to tự tìa đây cầm mơ trả tầm lấy chăn nhớ nè dương mơ tầm lấy dương chân nẹp hôn nà chân nẹp chung vinh chê chê khang khang nâng dân phù mô cầm lăng tập phù mô sạch ra vút đâm bay bay xâm rốc nó cầm đà cầm đà tì khá rong tì xâm đà này chật bởi chứng đại khúc rung đòi ạ vì chia nâng tâm là hà nô nâng chân dân trời rì dạ thi đâm bay bông vinh sạch đây lọ chia tân to tự tiết hay rứa cỏ rây rây cho nông ca lẹ băng nơi bạc để lấy mình toàn bàn lẹ chẳng sợ bàn nữa thì nó từ sợ bài chết tôi dẫn bàn lẹ băng bàn ọt mùi chùm luôn ấy cho dân khóc xùm lạp sắp hay tả bị đám dân xùm lạp nâng dân khóc lùi kênh thuộc quán gồm bắt trọc ấy kê hay tả bị đám dân miền chẳng hề tả chẳng tệ bàn nâng khăn ông sơ trăm dân miền dân mình bên trúc sơ nại thua dân chết vì đám dân ập tình đâm thả thua khăn ông bật rây bệnh đó nâng dân mệt phòng nâng là dân bạn qua bật rây bệnh đó ai bạn đập bật thua ai bạn qua bật rây bệnh phòng qua bật sốt qua bật hình này ấy tam để dân sẽ đập sắp xa vô vì quật hay bật gọt quân bật thua quân bật xong ấy bạn đòi bật quật thua bật xong chỉ phát lo chân đẹp miền ca sẽ đăng chẳng lãng nông bệnh sắc sản nâng cứ chân bàn cũng chặt bóng nơi bàn thì chặt bàn nâng bàn chẳng hơi hay dân rì dạ rì sụt bài chặt nâng lẹp bóng bạp để nơi xo to tự tiệt nà chân cực miền thiện cầm ai khơi nẹ đặt thầy khóc dân nít mùi dạng nút mùi hay chào mà rôm vì bầm bạc tập chặt nẹ đặt thầy nút nút phơi ở quật ốc cầm lăng chặt nâng cài luôn mau chìa nẹ bật rất rõ chẳng tên cầm ai bồi mật co sập siêu cây ý khía nè nít dân chá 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 đại quật miệt rương mình lọ nô bên nằm ở quật nâng yên on khôi chật lên hiền chối trên nông trên nào nông ca sập xa rất phù trái thả dường nâng xuyên là nốt lọ chẳng bởi khi mà nốt lọ trái tình miệng chật mệt ta đầm bấy chui nè mà nốt chẳng lại đại miệng sẽ kể tục miệng bị bạch miền cũng khó ấy nó dạng ná áo châu mà cài luôn được nóng tuy cả lại giờ này xa xa nạ mình đồn nâng nà chui áo cầm lăng chạch nà cầm chạch thì xâm lọt xâm lăng cầm chạch thì sạch xìu ná thế chui áo cầm lăng chạch đừng bay ở quật châu mà nâng chùm đông chân nào nâng tới bàn sắp bài chạch xâm ngọm sẽ đọc bật thua sắp xa riêng bật thua tới giờ có bàn bấm chân nàng hãy có chim ra em chặt đào côn miền mê ta cạo na chặt đào em chẳng cây hiện trời sông về sông xa rồi vật chẳng dân nó có loáng miền cầm học học đô cho nè là tây chẳng mình miền cầm học na mũi để thay dân mình lập về thế cái nông ca chân lòng lập chẹt chẹt lại mòn mi chẳng về miền riêng ấy đại thả tây tết mật có sập xiêu mà xin ở là nít là nô vì riêng nít nô ấy chấm đen na tại mình coi chặt nên ở đó khơi thả về chết tu và bỏ hoạt ở sang xa nên là đã tết chọn ở khuôn ai nhà cọ nên là đã tết chọn ở khuôn ai cầm cuồng để chọn để lọ tại nít là mau bị kẹt lại nên là mình toàn bàn đẹp nô thì lấy nên cái ta đại về nằm ở cầm cuồng để cài vì cha đã chặt cầm nết
ai kể lại nâng về chỉ tham ảo trời bị xa, kể lại nâng về chỉ mê rô, về mình nên chỉ nợ lịch nợ lục tên, để nụ dân, càng nào bởi cầm chặt bóng kể lại, rư thả bình tĩnh tham ảo trời bị xa, cầm chặt ở rô, kì chặt bình đám, cậu bán tư chế bệ, ở đây giờ bậc quơ, bán tư chế bệ hà rò hôn rồi hai. Rừng này rừng tham ảo kể lại nâng kể ta, đại tình này chỉ riêng chế đấy, không chặt bình tàn lô. Chẳng dân rụt rùm khá nét chúi đồng đấy gầm chạch bóng nơi khám mạch nâng ở bàn tư chân lục lọ trong ọc thế này ta. Còn ai về bà hà đuông chạch đòi khá nê nâng khá nê ná tên. Chúi chá rùm chá rên ai cầm lãng chạch đời nè đại miên cầm học nâng đồng đấy bàn rụt rực lọ tình lọc đòi quên. Chúi dịch dương ai rùa chẳng tì anh đuông bà bật cầm nâng. Chẳng nơi khá nông ngày nay nhằm tất cả là nằm là thân đi nghỉ muốn cả là công việc cha nên sẽ đại nằm đập bay sầm bay nhằm pi chết tiện tôi nhật nhom sẽ trao tặng ốc ban riêng thì chết chết được sập rồi sập rồi hay là hay lọn trôi mà sập xa nơi không đường trên trên tiệt nông sang cả hạ nó chọc hết. Nông này nông đòi xe thì trầm phi nè. Nông cô bạn đã từng liên chết rồi chết từ sân rồi từ ru rồi tới nông đòi xe nông từ chậm thọ. Chết bỏ chết tìm mũi chết sắp bỏ chết tìm phì đã tự rút bỏ chết tìm phù mũi nó. Thầy quên tự lọc mà riêng nơi khăn ông bỏ chết tìm bay mà cần là cả xong rồi hạ rồi tới. Mà xong bỏ chết tìm bỏ chết tìm phù năng thật tàm bỏ chết tìm tế thì đâm bay nhập nhộm nâng chưa lâu thật tàm lùm đạm năng hay xài ảnh. Nên có bạn dọc tập sọc xài lực nông internet ấy. Cứ kể ai sẽ đọc bạn tinh thì khúc lột xài thì khúc bòn nhằm tình ai bạn ấy nhằm bòn bạn sọ linh xem hào tụi những tình đại chùa lực nông internet nắng hay nơi bò rạch tế tăng xe thì mùi được mùi sắp tình mềm tình tình nát để ọt luôn sắp tình mềm. Chẳng thư bật hùa nâng liên tệ cực bật tế rằng ơ, mai dương nơi cả lại ná, có ai tầm bay liên bật hùa sợ đạm, thù ở dương rì rì chế khla, cầm đẹp thà chương khóm bà răng tới, vì bộ bật hùa nâng có mình tiên tóc và gọt chế miền nơi, rồi có thà bật hùa miền nơi, dương nâng đẹp tầy, dạ. Nâng đoàn chẳng tới với ớt đôi chạch này em đang tên nà nó tiệt nà. Nhưng ớt đang chẳng dẫn prân xong tên này anh đừng đây ở miền phố nóng chạch xanh đàn nó mới bán xa em. Chẳng nơi bốn cạch áp của mình chắc mà đón mà lớp nâng. Cũng ớt lớp thì đọc nó tì chẳng tới chẳng ai với lớp thật lọc tới lớp rào tiết đừng đây cạch áp của mình chắc nâng. Nực kích cho ta rớt vô chùm lạch lâm xa đập bay bàn cả nà cùng cha nâng dạch nhôm đập tây tiết nâng bàn bàn sạch đập tệ tuôn tư nơi khăn ông riêng xếp ta nụ bác sá ná sạch tập tham tại bạc tệ tuôn tư nơi khăn ông vô nì sao mẹ sạch ca khăn ông chạch nâng chạch lạch ná có bán ơi tệ nịp môn dân đai ông tư tệ họ đôi chì chạch nâng đòi áp hạ kịch. Nà, chẳng tới tình trẻ đó. Ở đây nó cũng phùng cực. Nhiệt nhau mẹ cất rồi có chặt cực. Ở đây nó trong ọc này. Nên chẳng tới việc bán chứ. Sự tệ rồi lực đằng thảo chặt nó miền càng cực. Cạt lại hay rồi luật tới. Cạt chặt đuồng mùi tiết to mà tiết cực tiệt. Về miền luôn giờ người ta cất cái chặt tê. Chẳng chặt ai nó thế. Nà rứ có chặt. Nâng anh chỉ thò mấy chiếc để bán tất tu đăng nơi ả rõm. Ây ả rõm vết tay anh ta thuyệt cho mà đập bay chạch nâng tất tu đăng rứ cơ thả chiếc phải chạy ở cả chạch đăng nơi ả rõm lúc nốt. Rồi biết đôi chỉ thả phèm đấy chạch tí tất tu
nơi robot sát thứ mình sát thiệt cho mà lời khâu luôn chỉ thèm đầy nâng chẳng mà lời thèm đầy nâng về mình ai tham miên tay robot là o lúc thế về miên robot mình là o chỉ tham là ba đôi chỉ tập chẳng cái liền robot sát thứ mình sát ấy nâng chỉ tham là ba chẳng ná chết rồi đôi chỉ đầy đôi chỉ tập chẳng chết nô tay để tự tu là râm là o mình là o chỉ tham là ba này chết nàng công tây dương lưu bình dương mà tự tu là râm nâng tới ba này râm rương nâng nông thì vật được bao giờ nè rương tinh chặt nâng cả trời từ miền mà đây gồm ở trên o thà ơ dương ba nơi râm nâng thì tự thà râm mình tinh chặt mà đó nó có lùm bạc sập xuôi tới bởi sáng tây miền khốn cho nè tự tu nữ râm nâng thì chẳng ở đây trăm ta chỉ chặt để tự tu đằng nơi ở rầm nắng miền chặt khơi chặt lưới rồi chặt nực kịch chặt đầm nắng trăm ta chặt chẳng có nông kỳ vật nắng ở ban chỉ bị giáo đào ca bị cha rồi ná nâng cao ở rung tập thàn chẳng là chẳng sông ở đập tình đây này môn cả là tình chặt đầm tam sông cú làm bây giờ thầm là sụp bay hay nâng chỉ bị giáo đào ca của Phật tử ban để có thua chẳng sống hay đặt tên liền để mừng chẳng cũng chả ông thì mùi chẳng là mừng Nhật mô tất sắc chắc vệ tao hà rà hạt tao sa ma sáng phật thật sắc khiêm cho ông chả sông nhà mắc ca thoại bằng cung bị chung bày nây bật nạ trai đa sức đầy cổ rục nhưng không phô lật lâu bần sao phân phê kẻ nhà mắc ca nhà mau sông nhà mắc ca thoại bằng cung bật cung chả đa chế bật thê rạc Group the ong, the bay nắp ban, of gas and dying like before. Some twist later of arms, you put load the men a yoking off. The men what the men, the clowns, the last step of time, clown of garni. Some children for, to put the crew a cabin dead, children for, put the barisan near yom. Then off, clown of garni. She of garmu with the bazaar. Đại nhiệt nhôm bất cập bởi sát miền sức đầy trí khô miền sau mà nó đặc bán chuốc chứ mùi nâng lực rùa kia bệnh đất đại chìa kru chìa cha chìa nẹ đập nôm khổ nông này vượt thố về lưng ca sạp bài vị rìa chạy tuông nâng phơi chất nâng có cả làng nâng phê đi chất cả làng khổ nông ca rì rìa sau mà nó được chứ ca đầy miền vô như sau mà nâng sức ca rạc phương tục không cần đặt được thua đau dọc chất tục đắc có ai cả làm bậc trực tới chứ mùi kia nâng phê đại chất dương cùng phung thân miên sức đầy trí ổ chất đào nâng đại chất cả sau rô bọc về tình nia vì bọc thầm đá về tình nia nâng bởi chạy chân chi anh trí nâng vì miên phạm cứ sọc của về tình nia cứ cả tự tu sau nâng ở rõm tam phở cái đại chất sọc nâng sau mà đọc về tình nia cứ tự tu nâng tam cả sau ả râm chìa phê tạm phê chất nó khẳng khó nóng hay nâng tục vệ tình nế khó nóng cái hay nâng tôm đất vệ tình nế tạm chất hay nâng áp xìa cả tạc vệ tình nế nâng đại mình mến sọc mình mến tục nâng đi chắc con tên lớp lăng đâm bây bình chìa âm phí tức chất đại phụt bò sát nhiệt nhôm của đồ chìa bà con chạc cục đoán đại bàn chú phải bàn sạc thua rộp bò phía xa mà tạm phút tam rịa lục rùa kẻ bình đất đã bán sọp sai tiếng khổ nông vật tết hay nâng tiếng khả vật tết đang bây chìa bởi giáo đồ chìa nơi khổ nông xâm mây Phật cá đại phía xâm mây xâm phút rồi ông xâm đầy thua khổ nông rịa sai tập trăm phía vật xa đang bây chùi tam rịa kà rà nà thì côn nơi phở ông miên xâm nan chật anh nơi thật số đó sát đại cầm phung tại lịch luân nơi khổ nông áo vị chìa mô hạc cứ cao vùng về bật băng nâng rồi ông chuối chuối đặt tương chuối rùm lực chuối rùm đai chuối tui miến đàm bấy ai miên vô thì sao dục chất tục đắc của rút bị pro ca rùm đai thốn con tay chị ông khẳng khao thế nâng ngày bần tay nâu phê để dân xài cúc chỉ mùi xa bà rô hay xa bà rô xa bà rô đôi chân này việc bần đọc nâu khăn nông hạt hạ tê rồi bỏ dân nâng ai khơi ông tí xem mặt thịt thịt thì dân dùa trao dân miền sự thiê dân chưa nơi quân cực bạc giám hai dân nâng cực rực bằng bạc tài tàm vì thế này cả đã tiệm tuôn nâng cả đạp thố cô dịp lời chạy chẳng đáy vì ọt miền sát ọt miền bộ quân chỉ nhận sạch cục chỉ nhận thơ nâu
ຍັງສັມພະຍຸດໄດ້ຍັງເວດພະຍຸດໃດປໄບດວງນັ້ນຍັງຈະແນ່ຈັດຈາຍເຖີເດປន្តែໃນເປລນາແດ່ອົບປັນໄຊໃນມະຫາກຸສົນນັ້ນກົບກ້ອນອາດກາດຫຼັງຄືຍຽດຍົບບານຕຕួលໃນມະຫາກຸສົນນັ້ນຕາມລະຍະການແດ່ຍັງປະພຶດຖືໄດ້ຈະອຳເພີໄດ້ຈະກຳນັ້ນອຈັ່ງໃຫ້ຂອງອໍການນີ້ເກຕວງນັ້ນລູກຄູບານສາສູອໍາປີ ផ្លូវចិត្តដែលទាក់ទងនឹងការបណ្ដុះតាមផ្លូវចិត្តដែលចិត្តនឹងត្រូវទទួលការសុខឬទុក្ខឬក៏យ៉ាងណានោះក៏ចិត្តនឹងវាត្រូវរួមផ្សំជាមួយនឹងចេតសិកដែរបើចិត្តតែម្នាក់ឯងនឹងគឺវាឆ្លាតស្អាតល្អប៉ុន្តែនៅពេលដែលអកុសលចេតសិកវាចូលរួមមកចិត្តនឹងវាអកុសលដែរនៅពេលណាដែលសោភណៈចេតសិក ចូលមករួមទាំង25ប្រាំដួងនឹងចូលមករួមជាមួយចិត្តនឹងចិត្តនឹងក៏មាននៅកុសលដែរដូច្នេះនៅពេលណាដែលចិត្តនឹងប្រព្រឹត្តនឹកគិតឬក៏យ៉ាងណានឹងគឺតកតងនឹងអារម្មណ៍ខាងក្រៅដែលជួបប្រទេសដូចយើងជួបប្រទេសក្នុងថ្ងៃនេះយើងមានចិត្តរីករាយមានសុបាយមានសោមនស្សអីផ្សេងអញ្ចឹងទៅតាមការដែលបានស្ដាប់នៅពធព្រង ແລະເດີ້ໃຊ້ເຈິງຖືສຶກສາສັງເກດປິນິດເມືອໃນຈິດນັ້ນໄດ້ເວປະປິດໂຕດຽວນີ້ກາອົບຮົມຈິດນັ້ນເວຍັງມັນດັ່ງຖ້າອົບຮົມໃດເບິດຖ້າຍິດເລື່ອງອົບຮົມເວປົກມາປັນຍົນເຕອົບຮົມກໍປະແຕ່ບໍ່ຊັ້ນຊິຍັງຍິດຖ້າຈິດນັ້ນເວອາດວິວັດໂຕຕຽງລໍຕຽງອາກຣໍຕຽງກຸສົນຕຽງອະກຸສົນໄດ້ກາດລາງ ប៉ុន្តែយើងមានសតិជំនៈជំនៈសង្កេតពីលើឬក៏អង់គ្លេសហៅថា observe សង្កេតដូចថាយើងទៅមើលកុនអញ្ចឹងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទៅមើលកុនហើយបើសិនជាតួកុននឹងត្រូវគេប្រោះប្រាស់អីយើងអត់យំជាមួយទេយើងអត់ចូលរួមជាមួយសោកនិកកម្មនឹងទេ ដូច្នេះបានសេចក្តីថាសភាវៈធัวទាំងឡាយតាមរយៈចិត្តនឹងកើតឡើងវាមានស្អីក៏យើងយល់ព្រមសង្កេតមើលទៅតាមនឹងហើយមិនចូលរួមដោះស្រាយជាមួយបញ្ហានឹងដោយលំអៀងឬយ៉ាងណាយ៉ាងណាក៏ណាចូលរួមវាទៅជាមានការស្អប់ការស្រឡាញ់កើតឡើងនៅក្នុងនឹងដូច្នេះគន់តែយល់ព្រមទទួលថាតួនៅក្នុងគន់នឹងវាត្រូវតែសោកនិកកម្មចឹងហើយយល់ព្រម ដូច្នេះបានជានឹកឃើញដូចជាព្រះបរមពោធិសត្វដែលកើតបានកំពិលខែនោះដែលជាធម្មបាលនោះនៅពេលនឹងគឺថាមេត្តានឹងសប្បាយជាមួយកូនខ្លាំងពេកក៏លើកកូនបលែងជាមួយកូនទៅផ្លិចគោរពដល់ព្រះស្វាមីដែលជាស្ដេចនោះតែអញ្ចឹងព្រះស្វាមីនឹងគឺមិនសប្បាយចិត្តទេថានាងដែលជាមហេសីនឹងមិនបានយកចិត្តទុកដាក់គោរពយើង ដូច្នេះដោយសារកូននឹងឯងចឹងឲ្យអាម៉ាទៅកំពេចជាធៀបនឹងយកកូនទៅសម្លាប់នឹងព្រះបរមពោធិសត្វនឹងកើតជាកូនកំពេលខែក៏ប៉ុន្តែព្រះបរមពោធិសត្វនៅពេលនឹងពិចារណាក្នុងអាយុកំពេលខែនឹងពិចារណានៅផលយៈភាពឲ្យស្មើចំពោះមេត្តាដែលកំពុងតែសោយសោកនឹងហើយនឹងបិតាដែលកំពុងតែប្រព្រឹត្តអំពើខុសខើនឹងហើយនឹងអាម៉ាបិជ្ជធៀបដែលកំពុង សម្រាប់នឹងហើយនឹងខ្លួនឯងដែលនឹងត្រូវរងទុក្ខវេទនាទាំង4នេះហ្នឹងបួននេះមានខ្លួនឯងមានមេត្តាមានបីតាហើយនឹងពេជ្ឈឃាតនឹងដោយឲ្យកម្លាំងចិត្តមិនលំអៀងទៅ